Ima di dok Jesus, dong iman na lima ibara do pak gijang matok. Ale amang, nung ada pot tikina pasangapi ma anakmu, asa dipasangap anak mi ho. Songo naung dilihon mi tu ibana huaso mangagajay nasa daging, asa dilion hangoluan nasa liling-lilinga, susalu jolma na nilihon mi tu ibana. Alay na manadaho, debata nasa sadai nasitongi do Yesus Kristus na sinugom iro hangoluan nasa leleng-leleng na nunga hupas sangapo di tanoon ay nunga hupasidong ulaw na nilion misilaw ko nuaing pe pagsangapi maaw tu lapumi amang do song sangap putagan di lapung miaw adokang soadong dope hasianganon nung ngau papata goag mi tu jolma akana nilion mi tu au sian portibion hoya do napuna nasida jala lilen hodo nasida tuau digadoti nasida do hatami nunga di boto nasida ni sian hodo saluhu na nalion mi tuau ay nunga pasatu nasida akka hata nalion mi tuau jadi di jakon nasida do kabe di boto nasida tutu au bohat syako jala nunga poksia nasida hodo makso wow nanga pala portibion hutangi ngakon nasida odo nang nilihon mi tuau ay horo na puna nasida jala nasa na diau na di hodoi jala na di ho na diau doi jala nunga maksanga pau di bain nasida dang di portibion beau tu jolanon di portibion do anggo nasida na ako do au mano poto ale amang na badiay gamuti manasida di bagasan goagmu akan na nilihon mi tu au asasadan nasida songon hita salalenggap au dohot nasida au dong mangaramoti nasida di bagasan goagmu na nilihon mi tu au jala hujagai kabedang adong namago sian nasida ya soholan anak ciai asa cupang hatan di sugati alay nago maau nuai manopoto di portibion do peau di nahudok songoni asa di bagasan nasida ripas halaras ni goha na diawi nunga ulion hatami tu nasida di hosomi portibion do nasida ay dang sian portibion nasida songonau na so sian portibion dang apalahu pangido taiton munasida sian portibion alay naing ma kamotan munasida magalau na jahati dang nasian portibion nasida songonau na so sian portibion pagbadiai manasida di bagasan hasitongan hatamido hasitongani songon pagsugum diau tu portibion songonido husugu nasida tu portibion pagbadiai do diriku homokop nasida asa kabebadian nang nasida binahin ni hasitongani alay dang holan nasida hutangiakon dodo akana naing poksiado pediau tinoguni hata nasida asasada nasida saluhut nas songon ho aliamang di bagasan au jala au di bagasan ho songoni manang nasida di bagasan hita asa poksia portibion ho maksu au nunga ulion tu nasida hasanga ponani lion mi tu au asasada nasida songon hita nasada rohai au madi bagasan nasida jala ho di bagasan au asasundenggan hasadaon nasida gabe di boto portibion ho maksu au jala holong goham di nasida songon holong ni goham di au ale amang naing madi gohaku ia disi au disi madohot akan nilion mi tu au asa di ida nasida hasanga pon na diau na nilihon mi tu au ay holong do goham di au jumolo asa ojak portibion ale amang nabonar so itada portibion peho anggo au hutadda doho jala di boto akaon hodo maksu au nunga hupa boto hon nasida goagmi nunga hupa boto hon tu nasida goagmi jala pa boto hoku dope asa di bagasan nasida hodong ni rohamina diau jala asa au di bagasan nasida